Gloria pastors, Daniel and Sam, have been my childhood friends since. And we came full circle now. We survived the war, but here we are, serving God. His grace is amazing. So we're serving together for His kingdom. Daniel, Reverend. We are honored that you are here. Մենք ուրախ ենք, որ այսօր դուք մեզի հետ էք եւ պիտի քաջալերէք այն գործը, որ Տէրը սկսած է։ You're here to support the ministry that Tamar has initiated over 20 years, and somehow she has managed to stay healthy in the process. When you see the schedule in a few minutes, you'll discover that only God has kept her healthy, and Sam has been pushing her as much as possible. So, thank you so much for being here. Thank you for program. Thank you so much. God bless you. Մասնաւոր շնորհակալութիւն մասնաւոր Շահան Նազարեանին, որ մեր միութեան հովիւն է, կրնանք իրեն, եւ եղբայր Յովսէփ Մաթոսեան իր I saw you. Քոնն է որդիք իմ ջահել, հայրենի երգեր։ Իմ պապերն քեզ շահել, իմ եղբայրներն են քեզ պահել, քոնն է որդիք իմ ջահել, հայրենի։ Ուրեմն, պիտի փափաքիմ իմ կեանքիս մինչեւ վերջին շունչը Տէրոջս մեծարել եւ փառաբանել եւ իր ճշմարտութեան մէջ քալելու զինք փառք եւ պատիւ բերեմ։ Ամէն։ Տէր Յիսուս, կ'աղօթենք, որ Թամար քրոջը օրհնես եւ իր ճամբորդութեան մէջ դուն ըլլաս եւ պահես եւ պաշտպանես, գործածես քու փառքի առաջ։ Յիսուսի անունով, ամէն։ My name is Mark Sagherian. At the time, I was in second grade when I got to meet Tamar and Sam, who joined our church. Sam was our pastor, and Tamar was our Sunday school ministry and music teacher, and I grew up with those foundational years being taught by her. Lovely, and the first thing I said to her was, "I don't know if you know how much I remember your songs." I actually started singing them with her because they were, like, so ingrained in my memory. We started dancing and singing together in the hall. But my heart, like, in terms of my foundation as a Christian, as a child, was formed by Tamar's songs. Like, it sounds like she was one of, our Sunday school class was one of her first, you know, trials of teaching music to children and becoming passionate about that. And I remember just loving the way that she taught us. She had such a kind demeanor. She made it so fun for us to learn the songs with her. Many of them were, you know, her original songs, and so we got to learn these brand new songs that were, you know, so clever and fun. I love you guys. We love you too. This is so special. This is like heaven, right? And we're rehearsing heaven on earth. Փառք կու տամ այն մէկուն համար, եւ by God's grace, what we do in Armenia, yes, but my husband, Sam, he is the one that all these years backed me up. From day one, it was so hard for me coming all the way from Lebanon, you know. And our first church was CACC, San Francisco. But from day one, he loved me, he cherished me, he backed me. And then I had the best kids in the world, Timothy, and he was one of the best soloists all these years. By the way, we're celebrating our 20-year anniversary of the CDs that, you know, first started in, like, 20 տարի առաջ կը տօնենք որ այսօր այդ տարեդարձը նաեւ։ Ուրեմն Թիմոթին, Հարութիկը հոն է, ետեւը Հարութիկ, անուշիկ Հարութիկ, ձեռքը երկար է, ինքն ալ ինչ լաւ սոլոներ ըրած է մեր CD-ներուն մէջ։ Մենք իմ անուշիկ աղջիկս Սիոնիկը, ոտքի կեցիր Սիոնիկ։ Սիոնիկն ալ, եւ Տէրը պաշտպանէ։ պաշտէք։ Okay, ի՞նչ կը պատահի Հայաստանի մէջ։ Ուրեմն, 2019-ին սկսայ հայրենիքի մէջ ծառայել ուրիշ ձեւով։ Առաջ միշտ AMA-ին հետ շատ լաւ բաներ կ'ընէինք, ճամբարներ կ'ընէինք, բայց հետո օր մը եկաւ, որ դուռեր բացուեցան, ուրիշ դուռեր բացուեցան, շարունակեցի տարբեր դուռերու մէջ մտնել։ Օրինակի համար, օր մը կը յիշեմ, ես եւ Սեմը, ազգային, այս մարդն է, որ սեւ հագած է, հոն առաջին մարդն է։ Աս առաջին փորձառութիւնն է, որ լման տարբեր 100 դպրոցներէն երկու նմուշ աշակերտներ բերաւ եւ այսպէսով սկսան Փոքրիկ գանձերը։ Եւ յաջորդը, Յարութիկ։ Ուրեմն ի՞նչ կ'ընէ Փոքրիկ գանձերը։ Յաջորդը, Յարութիկ։ Ուրեմն Աստուծոյ խօսքը կը խօսինք, իրենց կ'ուրախացնենք, խաղեր կը խօսինք, եւ այս յատուկ ճամբար մըն էր, որ զինուորներ, որոնք մահացած են, անոնց զաւակներուն, Աստուած շատ քաջալերեց ինծի, որ իրենց համար յատուկ ճամբար մը ընեմ, եւ 200 պզտիկներ եկան եւ ինչքան սիրոյ կարօտը ունէին, այսպէսով սկսաւ Փոքրիկ գանձերը։ Յաջորդը, Յարութիկ։ Ուրեմն այս նկարը որ կը տեսնէք, մենք կ'երթանք մօտաւորապէս 23 գիւղեր։ Եւ այդ 23 գիւղերէն ալ մօտաւորապէս 10 գիւղ ալ ուրիշ գիւղերէ կու գան, իրենց տրանսպորտով կը բերեն, կամ ամէն տեղ չենք կրնար երթալ։ Ուրեմն փառք կու տամ Աստուծոյ, որ 20 առաջնորդներ ունինք, որ հետս կը պտտին գիւղէ գիւղ 2 ամիս, ամէն 3 օրը մէյ մը, every 3 days we change our luggages and then we go to another village, to another village, to another village, like gypsies, you know. And ասիկա, why, ինչու աս նկարը ունիմ, որովհետեւ ասի առաջին պտուղն է 5 տարի վերջ, այս աղջիկները ապաշխարեցին եւ մեզի հետ առաջնորդութիւն կ'ընեն։ So, ասոնք կեանքերու մէջ Յիսուսը չէին գիտեր եւ ասոր համար նկարած եմ հիմա իրենց։ Եւ հիմա արդէն շատերը Երեւան կ'ապրին, ալ գիւղերը չեն ապրիր, որովհետեւ համալսարան կ'երթան։ Յաջորդը, Յարութիկ։ Ուրեմն, մենք ունենք առտունէ մինչեւ իրիկուն ժամը 10-էն մինչեւ ժամը 4:30, 5-ը ճամբար կ'ընենք իրենց, եւ կը փորձենք ամենակրիեյթիվ ձեւով այս անապաշխար պզտիկներուն Յիսուսը սորվեցնել։ Ասիկա պզտիկ նմուշ։ Ուրեմն ամէն Հզօր Աստուածը, որ մեզ լսում ա եւ տեսնում ա մեզ։ Ասի պզտիկ նմուշ մըն է, ուրեմն ամէն դասէն անմիջապէս յետոյ բանը, ես CEF սորված եմ եւ certificate եմ Լիբանանէն, so մեզի սորվեցուցած են, որ միշտ պիտի ապաշխարութեան առաջնորդես։ So ամէն քարոզ չըսեմ, ինչ ըսեմ, պատմութիւնը պատմելէս վերջ հրաւէր կու տամ։ Եւ այդ հարիւրաւոր պզտիկներու մէջ ներկայ, Աստուծոյ ներկայութիւնը անշուշտ կ'իջնայ եւ այսպէս տեսէք, ես իրենց չըսի օծուն, եկէք, կու գան։ Յաջորդ նկարը, ուրեմն այս ինչպէս Մարքը հոս եկաւ, ասոնք ալ ինծի հետ 9 տարի, չէ, 8 տարի է, աս պզտիկ պէպէք էին, մեր երգերը մտիկ կ'ընէին եւ արդէն մեծցած են, մէկը աջս, մէկը ձախս ինծի հետ կը ծառայեն, շատ համովիկ պզտիկներ են։ Եւ կը տեսնէք Փոքրիկ գանձեր, ատիկա է մեր անունը, ժամանակին շատ աղօթեցի, Տէր Աստուած, ի՞նչ կ'ուզես որ դնենք, ուրեմն իմ գանձս, կ'ըսեն հայաստանցիները, իմ գանձս, my treasure, so Փոքրիկ գանձեր դրինք անունը։ Յաջորդը, Յարութիկ։ Ուրեմն ամէն երթալուս երկու անգամ կ'երթամ տարին, հոկտեմբերին մէկ եւ ամառը, theme մը կ'ունենանք։ So աս theme-ը Փարոս, lighthouse, որ Յիսուս մեր լոյսն է, լոյսը չէ, փարոսն է, ինչպէս մեզի կ'ազատէ, մեր կեանքը կ'ազատէ եւ այլն։ Եւ այսպէս ունիմ հոնտեղը խումբ մը, որ կ'երթան եւ այս փայտով կը շինեն եւ they take care of all the decorations. So երբ որ բեմ կը բարձրանանք, գիւղէ գիւղ ասանկ չոր-չոր չենք ելլեր, հապա մեր ետեւը անուշիկ զարդարուած կ'ըլլայ։ Յաջորդը։ Ուրեմն տարիներ առաջ, 3 տարի առաջ, այս փարոսը բարձրանում էր գագաթը եւ ամէն երեկոյան ուրեմն էր լոյսը, որպեսզի 2 տարի առաջ ըսի, որ Տէր Աստուած ինծի պատմութիւններ գրելու տաղանդը տուած է ժամանակին, բայց օր մը չեմ գրած։ Հաճիս ինծի կ'օգնես, որ գրեմ։ Ուրեմն առտու Աստուծոյ մասին կը քարոզենք Սուրբ Գիրքի դասերէն, բայց կէսօրէ վերջ փառք կու տամ Աստուծոյ, որ տարին երկու անգամ ինծի այսպէս պատմութիւններ կու տայ։ Ուրեմն ասոնք բոլորը փողոցի պզտիկներ են, ոչ կիրակնօրեայ կ'երթան, ոչ եկեղեցի կ'երթան, Եւ դեռ ստատիստիկ որ ինչու չէ, դեռ թարգման որ չի գայ, քանի որ այդ տեղերը ոչ մատուռներ կան, պզտիկ եկեղեցիներ կան։ Եւ գիտես, ասանկ production մը ունենալու համար մենք հոս լման 6 ամիս պէտք է պզտիկներու հետ կիրակնօրեայի աշխատինք, բայց հոն չեմ գիտեր Սուրբ Հոգին ինչ կ'ընէ, Աստուած ինչ կ'ընէ։ Աս պզտիկներ առաջին օրուան է կը սորվին, երրորդ օրը պատրաստ են համերգ տալու։ Եւ ասիկա Աստուծոյ շնորհքն է, որ Աստուծոյ իր հոգին է, որ կ'ընէ։ Յաջորդը Յարութիկս։ Եւ ասի ծանօթ երգ մըն է ձեզի շատերու։ Կրնաս բարձրացնել, Յարութիկ։ Յաջորդը։ Ուրեմն, եւ նաեւ մենք crafts կ'ընենք եւ պարզ craft-ներ չենք տար ասանկ որ ներկեն։ Սկիզբէն օրերով կը պատրաստուինք տալու, պատրաստելու craft մը, որ ասա մանուկը, երբ որ աս craft-ը շինեց իր այն աշխատանքը, տուն տանի, իր մաման ալ օրհնուի եւ ինքը օրհնուի։ Օր մըն ալ ըսինք որ, մէկ հատ, մէկ վայրկեան, Յարութիկ, ըսինք որ առջեւ կանչենք մէկ հատ տղայ մը, նայ ինչ սորվեր է աս craft-էն, որ գիտնայ ճիշդ գործ ընենք որ։ So տեսէք այս պզտիկին պատասխանները։ Ես հասկացայ որ Ուրեմն հոս նորէն ապաշխարութեան կոչը ըրինք, վերջն ալ միշտ կը քաջալերեմ իրենք, որ շատ հիւանդներ կան մէջը։ Կ'ըսեմ, ձեռքերնիդ բացէք, Աստուած մեզի կը լսէ, եւ կը փորձեմ իրենց բացատրեմ, Աստուած մեր հայրն է, մեր Աստուածն է, մեր ընկերն է եւ մեր բժիշկն է։ Եւ ասպէս ձեռքերնին կը բանան եւ կ'ըսեմ, դուք աղօթեցէք ձեր միտքէն։ So, ուրեմն խումբ մը ունինք հոն տեղը փոքրիկ գանձերը, որ արտիստներ են եւ կը նկարեն եւ կը պատրաստեն այն ինչ որ պիտի խօսին բեմէն, ուրեմն երկու տեսակ գործունէութիւն մենք կ'ընենք հոն։ Մէկ հատը կ'ընենք հովիւներու, երեք տեսակ, հովիւներու հետ, քիչ մը, ետքը տէր հայրներու հետ, շատ, եւ երրորդը տեղեր, որ տէր հայր ալ չի կայ։ So, ասիկա իմ սիրելի Ստեփանավանի մէջ շատ անուշիկ տէր հայր մըն է, որ տարիներ արդէն հետը կը գործակցինք եւ դուրսէն կու գան լեցուն իր եկեղեցիէն դպրաց, որ Օձունի մէջ է, նորէն շատ-շատ կը սիրեմ իրեն եւ իր ընտանիքին, եւ հարիւրաւոր պզտիկ, 350 պզտիկ կու գայ Օձունի մէջ։ Ալ այլեւս խեղդամահ կ'ըլլամ, սրահը տեղ շունչ չի մնար։ Ուրեմն, տարուան ընթացքին նոր երգեր Աստուած ինծի կու տայ, եւ այդ երգերը arrangement-ներու կը ղրկեմ Հայաստանի մէջ, եւ աս երգերէն մէկը ատիկա է, որ եթէ ունիս մանանեխի չափ հաւատք, ըսէ լեռներուն, ըսէ քու դժուարութիւններուն, եւ Աստուած կը լսէ քու աղօթքներդ եւ քեզի պիտի օգնէ։ Եւ վերջը աւելի կը տեսնենք։ Կը կերակրէ փոքրիկ գանձերը իրենց, ճաշ կու տայ եւ snack կու տայ եւ Աստուծոյ խօսքը կու տայ։ Ծովիկ եւ քու այդ եկեղեցին, որ կարողացան մեզի։ So, յաջորդ նկարը, ուր որ կ'երթանք սպորտային խաղեր կը խաղցնենք, organized, որ ամէն մէկ խաղը իրենց սորվեցնէ արդարութեան մասին, քանի որ եւ ոչ մէկ, աս պզտիկներն ալ, ոչ մէկ ճամբար բան մը չըլլար, ասիկա փառք Աստուծոյ փոքրիկ գանձերը կ'երթայ, թէ իրենց ուրախացնէ եւ թէ կը քաջալերէ, կը բարձրացնէ իրենց հոգեկան աշխարհը։ Եւ տեսէք, what I was saying, որ փրփուրի, the bubbles, like, you know, the foam was coming this way, and the Azeris, they were, like, with their posts, you know, իրենց զէնքերով ասանկ մեզի բան կ'ընէին որ։ Ուրեմն հետեւում եմ քեզ, հետեւում եմ քեզ, եւ ո՞վ է այդ քեզը։ I'm following you, Jesus, it's you, you, you։ Պզտիկը, աս սեւով ճերմակ, յա, սեւով ճերմակ, տեսէք ինչ կ'ըսէ որ։ Իսկ քո ամենամեծ երազանքը ո՞րն էր, որ մեզ ասեցիր։ Ունենալ Աստուածաշունչ։ Ունենալ Աստուածաշունչ, that's my dream, he's saying։ Իսկ ի՞նչ պէտք է անես դրա համար։ Կարդալ։ Պէտք է աղօթեմ, որ Արագ մը ձայնը լսէք, բայց ես ըսեմ ինչի մասին կը խօսի։ Աս աղջիկը 19 տարեկան, 18 տարեկան depressed մէկն էր, երբ որ եկաւ մեր ճամբարները։ Ուրեմն եկաւ, ապաշխարեց, կեանքը փոխուեցաւ եւ հայրիկը հիւանդանոց գնաց եւ հիւանդացաւ։ Եւ մի անգամէն Յիսուս իրեն կը յիշեցնէ, որ նայէ, դուն կրնաս հայրիկիդ համար աղօթել, կը յիշե՞ս փոքրիկ ճամբարներուն, փոքրիկ գանձեր ճամբարներուն, ինչ սորվեցար։ Ինքն ալ կ'ըսէ, ձեռքս դրի, կ'ըսէ, հայրիկիս վրայ, կ'ըսէ, ինք որ պիտի մեռնի։ Աղօթեցի։ So, Աստուած մեծ է եւ իր գործերը չենք հասկնար։ Մէկ երկու բան եւս, it's okay, հաջորդը։ Դուն հաւատո՞ւմ ես Յիսուս Քրիստոսին։ Ուզո՞ւմ ես քո կեանքում նաեւ նա կանգնեցնի ամէն վատ արարք, որ դու անում ես։ Ուրեմն այս տղան դպրոց մըն էր, որ շատ չէի ուզեր որ դպրոցի երթալ, բայց աղօթեցի, Աստուած խաղաղութիւն տուաւ։ Ուրեմն այս դպրոցի մէջ այս տղան մինչեւ վերջ եկաւ մեզի հարցուց. «Ընկեր Թամար, ընկեր Թամար, ո՞վ է Յիսուս»։ Իրեն կը բացատրէինք։ «Ընկեր Թամար, ի՞նչ է երկինքը»։ Հոն ընկեր կ'ըսենք։ «Ընկեր Թամար, մենք մեռնինք նէ ո՞ւր պիտի երթանք»։ Լա, հոգինիս հանեցիր, կ'ըսեմ, որ պիտի ես, like, ձգէ։ Նայ, ինչ կ'ըսենք, որ դիտէ վերջացիր, like, գիտես։ Բայց եկուր տես, որ փառք Աստուծոյ, որ ապաշխարեց, որովհետեւ երկու ամիս վերջ մահացաւ։ Ուրեմն ատ էր որ պատճառը, որ աս խեղճուկ տղան ինչու մինչեւ վերջ պոչս բռնելով. «Ընկեր Թամար, ի՞նչ է երկինքը»։ Չէք հասկնար։ Եւ ասիկա նմուշ մըն է, որ մահացաւ, բայց փառք Աստուծոյ, որ 6000 մը կայ, որ կ'ապրի եւ Յիսուսը կը քարոզէ։ Thank you so much for your time. Եթէ աւելի ժամանակ ունենանք, շատ աւելի վկայութիւններ կրնանք ձեզի պատմել։ Thanks for your time. Որտեւ ըսեմ, ո՞ւր կ'երթայ այս դրամը։ Ուրեմն, 20 հոգիով կ'երթանք եւ ամենապիսլիկ խենթուկ մոթել մը կը վարձենք, որպէսզի հոն մնանք, right? Շատերս գետինը կը պառկինք, քանի որ ատանկ մեծ մոթելներ չկայ, որ 20 հոգի կրնայ։ Եւ ուտելիքը, եւ craft-ը, եւ նուէրները, եւ honorarium-ները։ Աղքատներ կը տեսնենք ճանապարհին, չենք կրնար ըսել՝ «Յիսուսը քեզ թող օրհնէ», եւ չենք երթար, անշուշտ պիտի տանք բան մը, չէ՞։ So, կը փորձենք խնայողութեամբ, շնորհակալ եմ, սիրելի ընկերուհիս, խնայողութեամբ այդ գումարը գործածել եւ Աստուծոյ փառքին համար։ The plan that she has is to sponsor all of those camps. Each camp would take about $2,000. If you want the details, it would be food and snacks and other stuff, $1,050, crafts, decoration, $100, transportation from to a village, $150, lodging for 20 people, $650 for two nights, games, 50, and these are like scrounging it to make sure that that would be enough. So $2,000 per camp. That, considering 20 camps, is about $40,000 for the camp. That doesn't include the other stuff. That's recording studio for three songs, $1,000, special gifts for the winning teams to encourage them, $1,500, transportation for leaders, 600, honorarium that she gives to the team leaders, which is minimal, 20 people that serve her so many times for $2,000 for the whole summer. That's like $100 per person for the whole time. Special gifts for pastors that support them, the principals that come and make their schools available, and then helping the poor families, costumes, bounce house and equipment. They really would like to get some equipment. The reason we go through ARDA, Armenian Relief and Development Association, they house a lot of the stuff that she has while she's there. They take everything and pass it on to the ministry needs. So when you're writing the check to Arda, you're really making sure that Tamar's ministry or Փոքր Գանձեր, the money is going for the ministry through Arda. Arda has a way of getting the money into Armenia. They do have ministries of their own that they use their funds as well. So Ուրեմն այս տարուայ իմ երազս ասիկա գնել է, 3800, 500, անանկ բան մըն է, Չինաստանէն կը բերեմ։